Oke, selamat sore untuk sahabat RT RW Net Indonesia. Kita untuk sore ini akan review fiber optik 2 kilo 2 core dengan 2 fast connector. Ya, kali ini kita akan coba eksperimen dengan beliau pengusaha RT RW Net untuk wilayah Pacitan. Ya, kita akan mulai proses pengupasan dan pemisahan dua fiber optiknya. Untuk alat-alatnya ya seperti biasa yang disiapkan. Untuk pertama itu ya, untuk kulitnya dipisah dua arah, tapi jangan diambil semua, atau untuk potongannya dipas ya istilahnya. Untuk kemudian digabungkan kembali, nantinya seperti apa kelanjutannya kita ikuti. Bekasnya masih bisa pakai. Ya, untuk bekasnya jangan dibuang, itu untuk menempelkan dua sisi kulit fiber optiknya. Nah, seperti itu digabungkan kembali supaya dua core itu bisa dikasih fast connector masing-masing. Jangan lupa itu isolasinya disiapkan. Dikit aja biar enggak melayu-melayu. Ya, untuk ini udah dari kemarin, udah 3 hari untuk narik dari servernya sana full 2 kilo. Apakah ada halangan atau hambatan? Semoga tidak putus. Saya tadi sana sudah di flash ya, udah masuk konverter fiber. Dijoin. Ya, di join. Tapi masih satu, cuma satu konektor. Jadi kalau seperti teman-teman kemarin banyak yang nanya soal fiber optik yang 2 core 3 seling itu, iya itu nggak bisa untuk dikasih fast connector semua, tapi kita coba eksperimen hari ini hasilnya seperti apa. Dan lagi-lagi Disiapkan 2 fast connectornya. Jangan lupa yang ini tutupnya diorek biar lubangnya besar, soalnya ada solasinya nanti nggak muat. Diorek. Suasana. Lanjutkan kopi. Ya agak ribet sebenarnya, cuma semoga maksimal hasilnya.
Cita ya. Nih, guys, keton sih menggunakan kan. Kalau bisa masuk ke sela-sela. Iya, bekas fiber optiknya yang tadi jalannya. Bisa yang penting tengah-tengah biar nggak patah ke waktu kejepit. Agak tipis saja, tipis Tipis. selasinya. Kontrolnya. Ini samakan rata. Iya. Nah, seperti itu untuk hasilnya. Ujungnya harus solasi. Iya. Kalau dijahit nggak kepencet, nggak pecah. Dengan alat ukur Segitiga nih. seperti ini. seperti ceker apa? Ya, segitiganya ini diisolasi semua agar nggak ambiar. Keton ini rawa bagian. Dirapikan. Ya, diisolasi. Rotok dhuwur nah. Kene iso rapat. Pas solasi. Langsung solasi. Rotok kandel dan rosok guys. Ya guys. Solasi ini metode-metode apa guys, yang penting hasilnya. Nanti lihat. Pakai alat ukur tetap Ini apa tuh? tetap kelihatan, Yaitu biru dan ini kuning. tetap menggunakan alat ukur. Potong aja. Nah seperti ini guys. Tak zoom ya. Buat alat ukur kira-kira segini. Ini saya potong aja, saya kurangin Pas biar mudah nanti buat ngesetnya. mengelupas. Yang satu enggak sekalian. Wah, nanti satu-satu. Seperti biasa guys, diseset. Kiri lagi dan Bersihkan, sebenarnya pakai alkohol rekom bersihkan ini. Nah, join satu dulu. pasang. Ya, ya. Ini bawaan aslinya kira-kira berapa? Bawaan asli pengukuran dari apa? Clipper. Fiber Clipper. clipper. Kira-kira lurus
sudah lurus, bisa digenjot. Nah, udah jadi. Masukkan kancingan. Iklan dulu guys, iklan dulu. Kita masuk. Biar tahu. Ih kok berat ini kameranya. Pakai santan. Notok sampai lampu ini mas. Iya, seperti itu. Tuh dikasih apa ya, seperti dikasih tekuan biar nanti kuat saat kuncinya yang di atas ditekan itu. Kancing. Ya, jangan lupa untuk kuncinya yang atas biar lebih maksimal. Kita cek ya. Udah. Kita cek pakai UPM. Iya, kita hasilnya tuh berapa Ini 1 dBm. tiang warna biru. Duh, tinggi banget. 3